Otu egwumegwu. Osu egwu osaja. Ha! Motor car, motor car, little nursery motor car. If I want to go to school, please carry me. Pee pee pee, paw paw paw. Little nursery motor car. Away! Ai! Ai! Oga native doctor, you wan break my head? I never even tell you wetin carry me come. You wan break my head? No talk o. Na help I dey help you o. If you no wan make I help you, I go leave you comot. No talk o. Speak! Wetin carry you come here? Oga native doctor, I dey do yahoo for 5 years, but I never collect money, even 100 naira, I never collect. My friends don buy Benz, collect better money, but me, I never collect. Abeg, abeg, I never collect. I wan hammer, na im make me come. That one na small thing. Come, you know Naira Marley? Yes, I know am. The one wey dey sing music. Yes, I know am. Na here he come collect power wey take hammer. Na here we give am power wey make am get money today. So we go give you money, we go make you hammer. Onyocha, as your leg don enter here, we go make you get plenty money. In fact, na money na e go dey pursue you. Okay, thank you. Motor car, motor car, little nursery motor car. When I want to go to school, please carry me. Pee pee pee, paw paw paw. Little nursery motor car, away! Young man, mami water dey block your way. That is why you never make money. This way you dey do yahoo. Now we go flog you, comot that mami water from your side so that you go hammer, you go make money. Young man, Yes. we go give you 10 strokes of cane. Na 15. That's the one. But my own juju here dey tell me say na 10 we go give am o. Okay, no problem. We go give am 10 and 15. Na im be 25 strokes of cane. Na im we go give am. Na 25 strokes of cane na we go flog you now. And you no go cry. If you cry, you no go get money again. So lie down, make we flog you. Yahoo boy! Yahoo boy, you don die? That's the one you see. That's the one you see. That's the one you see. I told you. I tell you say make we flog this boy only 10 strokes of cane. You say no, make we flog am 15 plus 10. That is 25. Now this boy don die o. No be you be Ezemo? Eh? If you know wetin you go do make e wake up, do am now make e wake up o. That's why my hand no dey o. If you know anything wey you go do, make this guy stand up. Do am o. E no concern me o. My hand no dey o. Hey, my hand no dey too o. If you know wetin you go do make e wake up, do am now make e wake up o. My hand no dey o.